dari lahannya itu petakan seperti ini satu petak bisa nggak seperti lagi? Kalau di sini kan kita Bapak lihatnya petakan seperti ini. Kalau yang lain lebih susah lagi petakan. 2.500 per jamnya itu sampai 8 literan, Pak. Ya. Sampai 8 literan. Sejam dapat berapa? Sejam. Berapa meter persegi? Kalau hamparan luas itu ya, dengan kemarin begini hamparan luas itu juga 1 hektar itu kurang lebih 2 jam. Berarti kalau misalkan 1 hektar 2 jam, 1 jam 8 liter, berarti 16 liter aja kan lahannya dari. Pengaruh lahan juga kalau misalnya agak dalam kan kerja mesinnya jadi agak berat. Jadi kondisi bahannya dia agak meningkat. Memang waktu kita uji sih lahannya agak kering. Masalah lahan itu Pak, sederhana itu. Kondisi lahannya, kondisi lahannya kayak gini. RPM bawah aja, nggak usah di RPM tinggi. RPM paling kecil itu dia. Nggak usah RPM tinggi Pak, itu juga udah bisa keluar. Enggak kan, kalau ngeladi itu pasti gasnya gede aja. Ya. Oh. Bisa jadi itu udah kan. Karena kita boros pas lagi loading posisi gas gede. Jadi saya kayak di mobil lah, kalau di mobil kan Jadi udah agak biasa boros. juga. Lihat RPM kecil aja Pak. Makanya ini harus Juga udah bisa keluar. ke inilah ke operator ini. Jadi operator bisa turun Pak, tinggal nurunin belalai, nanti dibikinkan kuat lagi, kuat di volume-nya. Iya. Di kita udah mulai banyak. Kadang kita tuh nggak kebagian lahan dengan dia datang ke sini dari luar, dari Lampung gitu kan. Kebanyakan kan dari daerah sana juga kan. Kalau disebut ngelarang sama kita nggak bisanya. Kayak persaingan pertama persaingan usaha, kedua ini teh bisnis bukan bisnis ilegal gitu kan ya, legal pertama itu. Keduanya memang walaupun sudah banyak, makanya kudu dihitung sebenarnya cukup enggak untuk memenuhi melayani petani. Kan sebenarnya dari petani mah hayang cepet hayang itu ya Pak ya gitu ya. Nah sebenarnya mah nanti larinya ke sini sih. Biasanya orang teh lamun geus aing mun balanya kudu ka Alfa begitu kan. Tapi ketika dia sudah menemukan yang ternyata di tempat lain lebih murah, pelayanan lebih bagus, pasti lari juga. Makanya nih PR orang ya para UPJA nih yang kelompok tani, bagaimana bisa meningkatkan pelayanan dengan kuduna harganya sih jauh di bawah anu swasta, tapi pelayanannya bagus. Udah sampai embung ka Patuji mah
menikahnya Kanuti Lampung lebih murah misalnya gitu. Nah, itu berarti kan kita ada masalah di situ. Ya kadang-kadang ya udah jelas itu masalah harga, persaingan harga sih. Ya, Sebenarnya mah. harga juga. Jadi kadang yang dari Lampung lebih murah Pak. Nah, sebenarnya kan harusnya bisa dimusyawarahkan bebarengan ke kelompok tani. Coba sekaligus pelatihan pada para kelompok tani yang menerima bantuan Combine Harvester di Kecamatan Mangutin dan Wonosalam, Kabupaten Lebak. Ini Combine Harvester yang mereka terima adalah merek Tani Kaya Megatron HT 100. Tadi sudah dikupas tuntas bersama para teknisi Tani Kaya kaitan dengan bagaimana agar bisa dimanfaatkan, dioperasionalkan dengan sebaik-baiknya permasalahan apa saja yang muncul, bagaimana teknis solusi